Kātahi anō ia ka 20 tau, engari kei te tino whakamihia te pakihi whakaari a Cheliza Harris, arā a Two Face Drama, me te aha ko ngā hua ka puta i tana whakaari matua o te tau nei ka taka iho ki te hunga rawakore. Kei a Heta Gardiner ngā whakamārama. He waka tipua, he waka atua, he waka takitimu e. He tuku i te reo kia rere mō te painga atu o te marea. Kia mōhio te iwi Māori i roto i tō ake ringa te mana kia tinihia i tēnei kaupapa. Ko te kaupapa e kōrerotia nei ko te patu wahine. Kai te mōhiotia whānuitia he kaupapa tēnei e kaha ngau ana i te tini ngerongero i tēnei wā o te tau. Nō reira i whakaaro a Shaliza Harris, te kaiwhakahaere o Two Face Drama, koina te tāhuhu mō tā rātou whakaari i tēnei tau. Ko te utu ki te mātaki i te whakaari nei, he kēne kai, ā, ko te huinga tahitanga o ngā kēne rā, ka tākohatia ki te hunga haumaru wahine, arā te Women's Refuge. Engari ko ngā hua ka taka mai ki ngā kaiwhakaari hoki. Ētahi i anu waipiro i ngā wā katoa, engari nā te uri mai i tēnei kaupapa i kua haere atu ana ēnā mahi. He haka i titoa e te rōpū, ā, ko ngā kupu me ngā mahi ā-ringa e hāngai pū ana ki te kaupapa. He hōhonutanga kei te ekea mō te painga atu o ia te kaitū, ia te kaiwhakaari. If 1000 people came to came to watch the show and one walked away with something really meaningful and it changed their life, that's awesome, but if you tailored the show to be for the young people, then that's 30 people whose lives you've changed. He koha Kirihimete moata mo te katoa. Heta Gardiner, Te Karere.